parolas verso vio la naskic urbo de Esperanto. Precore salutas vin gesignoroi, la tuta skipo de la Varsovia Pola Retradio en Esperanto. Hodiaŭ, conforme alla antaŭ anonco, iom escepte merkrede, la 30 de novembro 2016, bonvenigas vin kore Barbara Pietrzak, Milada Szwedo, kaj Tomek Miller. Comence de la 602 Esperanto el sendo ni proponas aktualaĵojn kaj sciencbultenan temon, kiu rilatas al la pola-usona kunlaboro. Mia semajnfina estado en Roterdamo okaze de la malferma tago kaj sekvanta ĝin dimanĉe informa seminario alportis la rikolton en la formo de novaj interesaj sonmaterialoj. Hodiaŭ mi gastigas antaŭ nia mikrofono la ĝeneralan direktorinon de UEA Veronika Pur, kun kiu ni interparolas ĝuste pri la sabata malferma tago. Komence bonvolu aŭskulti aktualaĵojn. La ŝtatoj de la Viŝegrada grupo establas koordinan centron pri migrokrizo, kies celo estas helpi al rifuĝintoj el ekster la Eŭropa Unio en tiaj ŝtatoj kiel Libano aŭ Jordanio. La ministroj por la internaj aferoj de Pollando, Ĉeĥio, Slovakio kaj Hungario interparolis en Varsovio pri la migrokrizo ligita kun enveno de enmigrantoj kaj rifuĝintoj al Eŭropo. Nur en 2015 tra Mediteraneo Europon atingis pli ol 1 miliono da personoi el Afriko kaj la proxima Oriento. Okazis renkontiĝo de la ministroj el la Viŝegrada grupo en vastigita formulo, kun delegacioj el Aŭstrio, Belgio, Bulgario, Kroatio kaj Slovenio. La ministroj de la Viŝegrada grupo ancorau foie esprimis contrauon rilate la unian sistemon de la relocado de enmigrantoi, declarante sin favore al helpado al ili exter la unio, favore al plia compactigado de la exterai limoi de la unio, cae pli grande atento al politico de revenado de la enmigrintoi al iliai devenlandoi. Tiui mecanismoi ilia opinie povas causi malcrescon de la tensio cae migropremo. La laboroin de la establota coordina centro gvidos Pollando. La Pola Registaro prilaboris proiecton de repatruiga legio. Dum la plei proximai 9 jaroi al Pollando revenos pli ol 10.000 poloi loĝantaj en la azia parto de la exa Sovetunio. Dum la lastaj 20 jaroj revenis nur 5.000 personoj. La amendoprojekto de leĝo pri repatruigo estis direktita nun por interministeriaj intertraktoj kaj sociaj konsultoj. La dokumento havas epokfaran karakteron. La unuan fojon la pola ŝtato intencas komplekse solvi la problemon de la samnacianoj en la azia parto de la eksa Sovetunio. Aparte temas pri Kazaĥio, kie loĝas pli ol 900.000 personoj de la pola nacieco. La leĝo antaŭvidas establon de la rilata konsilio, kiu fariĝos la centra organo okupiĝonta pri la repatruiga proceso. La budgeta komisiono de Bundestag grandigis je 1 miliono da euroj la kontribuon de la germana registaro al la budgeto de la pola-germana junulara kunlaboro Pono Vovomo, kai ekde la 2017 jaro gi egalos al 6 milionoj da euroj. La pola registaro pli frue grandigis sian subvencion por Pono Vovomo je 1 miliono da zlotoj.
Pollando subtenas la agadon de la Pola Germana Jugendwerk per la quoto de 18 milionoi da zlotoi, prescau 4 milionoi 300 mil euroi. La organizajo Pola Germana Junulara cun laboro de 20 kvin jaroi ebligas al junai poloi kaj germanoi konatigion kaj kunlaboron. Havante oficejojn en Varsovio kaj Potsdamo, Ponovovomo iniciatas, krom financas kaj aferkerne subtenas la polajn germanajn junularajn renkontiĝojn. Ekde la 17 de junio 1991, kiu estis samtempe tago de subskribo de la Pola-Germana Traktato pri bona najbarado kaj amika kunlaboro, ĝi krom financis pli ol 70 mil renkontiĝojn kaj pli ol 2 milionojn 700 mil iliajn partoprenantojn. Varsovio daŭrigas la Esperanto-elsendon. Kaj nun ni proponas al vi sciencan bultenon. Profesoroj Richard Kierzek el Pollando kaj Douglas H. Turner el Usono, esploristoj de Rono A, estis distingitaj per la Pola Usona Scienca Premio. Atribuis ĝin la duan fojon Fondaĵo por la Pola Scienco kaj la plej granda sciencista societo American Association for the Advancement of Science. Profesoro Richard Kierzek kaj Douglas Turner estis distingitaj pro la esplorado de termodinamikaj, biologiaj kaj strukturaj proprecoj de ribonukleata acido kaj ĝia kemia sintezo. Dank'al la rezultoj de iliaj esploroj fariĝis ebla antaŭvidado de la strukturo de ajna rono A baze de ĝia sekvencostrukturo. Iliaj esploroj ebligis ankaŭ difini la termodinamikajn regulojn de rono A faldado. Nun ĉi tiu metodo estas aplikata de plimulto de grupoj okupiĝantaj pri rono A. Profesoro Kierzek estras la subinstituton pri kemio kaj struktura biologio de nukleataj acidoj en la Instituto de Bioorganika Kemio de la Pola Scienc-Akademio en Poznano kaj aplikas siajn konojn pri rono A rilate homajn malsanojn. Plurfoje li vizitis Usonon kiel gastprofesoro. Li publikigis pli ol 150 disertaĵojn cititajn ĉirkaŭ 6000 fojojn. Profesoro Douglas H. Turner, ligita kun la kemia fakultato de Rochester Universitato, estas internacia eksperto pri la biofiziko de rono A. Li publikigis pli ol 230 disertaĵojn cititajn pli ol 15000 fojojn. La premio celas ne sole distingi konkretajn sciencistojn kaj iliajn atingaĵojn, sed ankaŭ inspiri al internacia kunlaboro. Kiel la plej bona rimedo por progreso en diversaj sciencbranĉoj. Ni daŭrigas nian Esperanto-programon el Varsovio. Atendu, ĝis venos luno, ĝis nigriĝos la ĉielo, kaj ĝis malaperos suno por paroli pri amfidel. Atendu gis briloi stela, min plenigos per inspir, porque per vortoi plei belai esprimigiu mia sopir. Ia ne existas en mondo, amo kiel ce ni du, cae vidu nocton post nocto, gi fortigias plu cae plu. Cae vidu nocton post nocto, gi fortigias plu cae plu. Du mi tenas vin cun forto, cia mi demandas min, Iom ŝuldis al mi sorto, ke per vi ĝi pagis min. Mian vivon senkondiĉe mi donacas al vi nun,
kiu min regalis riĉe per la tuto de via ju. Ja ne ekzistas en mondo amo kiel ĉe ni du, kaj vidu nokton post nokto ĝi fortiĝas plu kaj plu. Kai vidu nocton post nocto, gi fortigas plu kai plu. Attendu gis venos luno, la mexican canton attendo gisquiam venos luno en nea programo memorigis Oliver Zo. Tiu ci canto devenas el vinila disco Carnavaleto. Ni daurigas la programon de la Pola Retradio en Esperanto. Bonvolo auskulti nun interparolon kun nia antaŭ mikrofona gasto. Por ni kiel la Pola Retradio estas tre agrable partopreni la autunnan malfermantagon, ci foje tute memstare regitan de la generala direktorino de UEA Veronica Pur. La malfermantago estis kombinita kun la seminario pri informado. Sed eble ni komencu de la malfermatago, e kiom da personoj partoprenis la malfermatago estas por vi novaĵo, kiamaniere vi ĝin taksas, kiel vi taksas la reagojn de la publiko, sed ankaŭ la kontribuojn. Saluton al la aŭskultantoj de la Pola Retradio. Estas la unua fojo, ke mi povas saluti la aŭskultantoj kiel ĝenerala direktoro de UEA kaj Tejo. Mi tre ĝojas tion fari, kaj ankaŭ mi tre ĝojas por via ĉeesto, ĉar tio tre helpis ankaŭ dum la seminario pri informado, sed kiel vi petis, unu mi parolu pri la malferma tago. Partoprenis ĉirkaŭ 16 homoj de 8 ĝis 10 landoj venis vizitantoj. Ĝi estis tre sukcesa, mi tre ĝojis pro la prelegoj, kaj mi aŭdis ankaŭ multajn laŭdojn. Komencis inaŭguris la prezento de la libroservaj novaĵoj tiun programeron multe ŝatas niaj aŭskultantoj, do ni havos tute apartan prezenton en niaj elsendoj pri tiu ĉi, sed aliaj kontribuoj, ĉu vi povas memorigi? Kompreneble eblas tion trovi en la reto, sed kiam ni parolas, do diru, ĉar tio estas via koncepto de la prelegoj, kiuj ĉi-jare aŭtune okazis. Do nun tempe estas la jaro de la lernanto, kaj la malferma tago estis dediĉita ankaŭ al tiu jaro. Do la jaro de la lernanto estas prizorgita en la estraro de UEA de la vicprezidanto Stefan Megil, kaj li estas kiu komencis per eta enkonduko la tagon post kiel vi ĵus menciis la libroservaj novaĵoj. Kaj poste estis prezento de la prezidanto de ILEI, Mirai Grosjean, kaj poste estis prelego kiu estis aŭ fakte demando kaj respondo sesio kiu estis pli rilata al la nuntempe tre aktuala temo en UEA rilate al la ĝenerala voĉdono kiu finiĝos la 15 de decembro. Ni kaptis la okazon ke ĉi tie homoj povas rekte demandi kaj ricevi respondojn rilate al la ĝenerala voĉdono. Mi dirus che tio esis tre grava programero, cer gi ancau iomete, ja, povis clarigi quelcain aferoin, povis ancau montri iuin zorgoin quiuin havas la cestantaro, cune, pri la intrapaso, pri quelcai, ec tecnicai aferoi ligitei con la calculado de la vocioi, estas calculata, exemple, cune, quion tio signifas, o facte, tio montris ancau kernan interesigion de la publico, quiu cestis en Rotterdam. Damo baldaŭ la voĉdonado finiĝos kaj temas pri tio ke ĝis la 15 de decembro ĉiuj respondiloj venu kaj de la landaj asocioj, fakaj asocioj kaj de la individuaj membroj. Ĝuste tiel, kaj fakte por mi tiu sesio estis vere interesa kaj utila, do ne nur mi esperas ke ankaŭ por la ĉeestantoj estis utila, do al la homoj kiuj demandis, sed por mi estis
vere bone vidi kiu estas la dubo e kiu estas la hezito e kiu la homo havas. No, mi diris ke en tiu ĉi publika opinio interŝanĝo ankaŭ venis ni diru kelkaj duboj kaj demandoj kiujn oni eĉ ne supozis ke povas aperi. Ekzemple mi ankaŭ demandis pri kelkaj aferoj kiuj mi tute ne supozis ke mi ilin elmetos publike. Kaj quelche explico esti tre grava anche la mia vidpunto, la vidpunto de membro della Pola Esperanta Asocio. Do, dankon pro tiu ĉi programero, sed ni scias ankaŭ pri alia grava afero, ke UEA fariĝis la ĉefsponsoro de Amikumu, pri kio ni parolis, kaj por mi estis ankaŭ tre interesa afero renkontiĝi kun Jack ĉi tie, kvankam lia prelego fakte koncernis retajn projektojn. Kaj ne Amikumu la varbado finiĝis, sed Amikumu .com estas unu el tiuj ĉi projektoj, la lasta el la projektoj, kiuj aperis en la lastaj jaroj. Cetere, ege interesa. Yes, mi tre ĝojas, ĉar ĝuste estis plena salono por la prelego de Chuck, kiu fakte ankaŭ estis rilata al la jaro de la lernanto. Ĉar la lernado nuntempe ankaŭ okazas kaj multege okazas interrete. Kaj lia prelego temis pri la evoluo de Esperanto lernado kaj komunumo ekde 2000 en la interreto. Kaj ĝuste tio laŭ mia espero bone montris alian vidpunkton ol kio estis montrita matene dum la prezento de Mireille Grosjean, kiu estas la prezidanto de ILEI, kaj ambaŭ estas laŭ mi ege gravaj kaj povas tre bone kunlabori do kaj la asocia movado do ILEI kaj la reta movado. Kompreneble nun ne eblas kvazaŭ disigi, sed samtempe oni ne povas diri, ke temas pri la identa. Ĉar la retaj projektoj kaj la tradicia maniero labori kun la lernantoj estas io alia, sed bone ni estas ĉe tiu etapo, ke tiun tradician metodon tiel bele kompletigas tiuj projektoj, kiujn, kiel li diris, ne ĉiujn li povis mencii, sed ekzemple mi, kiel reprezentanto de Pola Retradio, de sep jaroj realiganta tiun programon, kiu tiom multe helpas en la lernado de la lingvon, giuste montras tiun ĉi praktikan aspekton de la kunagado. Sed mi pensas, ke ankaŭ estis por multaj personoj ege interesa prezento de nevolontulo Pierre Vite pri la Afrika-Eŭropa junulara kapabligo. Kaj ĝuste tiu ĉi prezento temis pri iu projekto, kiu estas ege granda projekto de Tejo, almenaŭ dum pluraj jaroj Tejo ne ricevis tiom da financa subteno por realigi projekton. Do tiu ĉi prezento estis ĝuste samtempe aŭ pli malpli samtempe kun la lanĉo de la kampanjo de Tejo, ĉar kion ni devas konscii, ke Tejo ricevis grandan financan subtenon, sed ĝi ne estas plena. Do por realigi tiun projekton Tejo devas ricevi ĉirkaŭ 10-20 mil eŭrojn pli. Sed pere de tiu mono oni sukcesos vojaĝigi ĉirkaŭ 70-100 homojn, ĉu de Afriko al Togolando, kie okazos la IOKO, ĉu de Eŭropo al Togolando. Estas kelkaj partneraj landaj sekcioj de Tejo, kiuj partoprenas. Kai ili havas la eblon vojaĝigi siajn membrojn. Tio estas la subteno de la Eŭropa Unio aŭ la Eŭropa Komisiono. Ĉu estis iu aparta projekto aŭ tio estis normala projekto kiun partoprenas Tejo? Do estas Tejo kiu subvencipetis kaj ricevis subtenon. Kadre de kiu projekto? Ĝi nomiĝas EACOEA. Se vi konas la Erasmus Plus programon, estas kadre de tio. Do, la Afrika-Eŭropa junulara kapabligo, pri kiu Pierre Vite prelegis, estas iu projekto de Tejo, kiu nuntempe estas ankaŭ tre aktuala temo, ankaŭ pro tio, ĉar okazas nuntempe subtena kampanjo por ricevi sufiĉe da subteno por bone kaj kvalite realigi tiun projekton. Ĉar veras, ke oni jam ricevis sufiĉe multe da mono kadre de la Erasmus Plus subvencio, sed tio ne kovras ĉiujn elspezojn. Kaj tiu revo de Tejo, kaj fakte mi povas tion ĝuste tiel diri de Tejo, ĉar estas preskaŭ jardeko, ke tiu ideoj ŝvebas kaj pli konkretiĝis, nun povas realiĝi. Kaj por sukcesa realigo oni bezonas ankaŭ pli da financaj rimedoj.
che giusto anche o tial esisti o prelego tiam planita, perché alla homo i pli bone comprenu per chi o temas la proiecto, che povo anche o rette demandi de la homo chi o molte che elaboras che curordigas perché gi povo la oeble successa realigi. Postio, ni anche o parolis pri alia attuala temo nome la renovigita reteio esperanto.net. Yes, tio esti anche o grava afero, che ogni parolis dom molte iaroi do mi memoras che estis attualigata pagio esperanto.net che mi rispondessis prim informado en la estraro la lavoro de Ralph Smith kai nun fakte gi quasi ricevis novan prilaboron dank al Judith Meyer che usorgis multe pri la enhavo kai iel la concepto kai Adam Scott che pli organizis la designon kai alien concepton estas iom interesa kiel oni povas tion priskribi. Do Judith estis pli la enhava kai teknika kai Adam estis pli la designa kai tiel organiza. No ciukare jam estas grave komuniki al la aŭskultantoj ekzemple ke ili nepre vizitu la novan paĝon. Kai no yes iu devas ankaŭ pensi pri tio ke tio ankaŭ postulos volontulan laboron libervolan laboron de esperantistoj en unuopaj landoj. Giuste, char la traduco estas tre grava, cioè la ideo de esperanto.net estas doni informoin en la weble multae lingvoi pri esperanto, kai doni tiain informoin qui povas helpi tiuin, qui interesigas pri esperanto igi pli positiva, kai havi suffice da informoi, porque ili sentu che ili volas havi anco pli da informoi, kai rigardi al aliai reteioi, kai tiui qui volas lernigin, povu lernigin, kai tiui che volas activi, povu activi. Mi elcerpis la tagon, laula programma vidpunkto, sed mi devas aldoni, che la tago kiel ciam, esis la okazo por neformalei rencontigioi, por cafumado, por amike pasigitei, horoi do. Corandancon che, Veronica, tiel bele, vi daurigas la tradizion de la malfermai tagoi, kiui nu creidis antau multei iaroi, cae ci foie temis pri la quardec fina malferma tago, do ebla sole antaŭvidi che multaj gastoj venos por la kvardeksesa en printempo 2017. Jes, mi tre esperas, kaj ni jam scias la daton de ĝi. Volu do diri ĝin nepre. Ĝi estas la 29 de aprilo 2017, kaj verŝajne ankaŭ okazos seminario pri informado la tagon poste, do la 30 de aprilo 2017. Coran dankon pro ciuici informoi, cae mi credas che tio esos anca un stigo por niei auscultantoi, iam eventuale plani venon citien en aprilo 2017. La interparolo con Veronica Pur, la generala direttorino de UEA, finas nian hodiaŭan Esperanto-elsendon el Varsovio. Ni dankas pro la atento kaj invitas por nia laŭvica programo la plej proksiman vendredon. Ciam kun intereso ni atendas viajn reagajn mesaĝojn, gesinjoroj, kun rimarkoj kaj opinioj pri niaj elsendoj pri tio. Cio plei multe placas al vi en ili, cio estas la plei interesa. Ne hesitu presenti al ni vien sugestoin cae proponoin. Ni tutcore dankas ancau pro cia sponsora subteno de niei elsendoi ce nia UEA conto vars streco to. Signorinoi cae signoroi, gis la baldava raudo.